Apa सुरु गरौँ। आपाको सोलीमा होइलुङलाई हुँदैन होला, होइन? तल? हुन्छ। हुन्छ। कुखुरा भाग्यो, के भाग्यो? भाग्दैन, समातेर ल्याउँ। Paleko jisum yungpa sakudima kongkongma. Kaokhode limduli hakuma, hachali lichikuma. Paleko laliheru lacherano, tongmaheru dungwangano, jirilada. Okhidadi Ngola bong musabo, Bungari bong musabo, Aimi bong musabo, Kyungra bong musabo, Opcho bong musabo, Mahur bong musabo, Dara Halmajo musabo, okhida di Mabola musabo, okhida di Gayasa musa, Waburi musabo, Chiburi musabo, Pangdurcha musa. Okhida di, okhida Haijisa musabo, Pirasa musabo, Rabhasa musako, Halmajo musa, Palmajo musa. Okhida di Riluasa musabo, Dingusa musabo, Ngasa musabo, Lusa musa. Oko Halma Palmada di oko jirilada-ko, hachali lipchikuma oko. Chosa bongchi-ta, Pasanchi-ta, Teicherungmapa, ta porpor tamedi kerungmapa, Nami bongchi-ta, porpor tamedi kerungmapa, Nachima chachi-ta, porpor tamedi kerungmapa, ko Chaikuma chama-ta, porpor tamedi kerungmapa, ta pasungke-ta, teidike, nyirung pasungke, nyirung teidike rungmapa, ko. Jisungpa khaini kongkongma, oko baya ngalumkeko, binji ngalumkeko, Rungri Bechu musabo ko, Babiya musabo ko, Selma musabo ko, khida di, ale ko Pangdurcha musa, oko hachali lipchikuma, oko Jara Yupa porpor tamedi rungmapa, oko khida di, Hiji porpor tamedi rungmapa, Chhema Pochama porpor tamedi kerungmapa, oko khida di. Gerlema porpor tamedi kerungmapa, Charma porpor tamedi kerungmapa. Ta pasungke ta teidike, nyirung pasungke nei nyirung teidike rungmapa ko, Jara ko, hachali lipchikuma Nami bong, Chosa bongchi, Chaikuma cha bongma ko, Nachima chachi bongma, Taklo khar, Misu khar, Halung khar, Balung khar, Pichu khar, Jara, Sari Mori, Jara rere ko ko tamedi rungmapa bo, oko khida di Lama Koki Didiya rere ko ko tamedi rungma, Isama Kherama Dori Doma tamedi kerungmapa bo, Nina tamedi ke Namsa tamedi berungma, jirilada oko khida. Halma Palma musabo Namchaipa Sorawapa musabo. Ale oko di laliheru lacherano tongmaheru dungwangano jirilada, oko hachali lipchikuma. Achunaka Namchaipa Sorawapa oko khida. Inako nge chonako nge hana jisum yungpa. Di kongkongma ko Chhia Miplombo, Jhia Miplombo oko khida di. Chhia Plomma, Jhia Plomma Mitrudani oko khida. Chhia Plomma, Jhia Plomma chenaka Sosongpa Malewa ambo musabo, Ninam ko ambo musa ko. Namchaipa Sorawapa. Achu oko lipchikuma achunaka inako nge chonako nge. Chhia Miplom, Jhia Miplom, Jiri Sorawapa inako nge. Hana jisum yungpa kongkongma kunyo. ल, फेरि गर्दैछु मैले लाइभ। लाइभ गरेर रेकर्ड गर्दैछु। Oko di Saphilu musabo, Sanabra musabo, Sameru musabo, Sakalijo musabo oko di Chumasachi oko khida di ina chonako nge. Di mibom di Kungchaima Mijo, Chhaplama Mitrudane, di mina Namche maidika taidika nyirung dika. दैनध्वज राई। अब अर्को ठाउँ। होरपा साकुमा, साकुमा। साकुदिमा, कुङकुङमा। कुङकुङ।